bro. Sa. Tong sapu nih. Sangat tongos ganti san. Kenapa itu? Nah, belum sedang. Tidak. Udah. Udah, yes. Come on. Stop. Benar. Tebus sih. Tidak. Udah. Mantap. Kakak pun Anu bunut sama bangsing. kayak apa namanya? Kayak akar Beringin. beringin. Berarti ini bangun udah lama banget ya. Yes. Awalnya tuh panas banget sih. Tahun berapa nih bro bangunnya tuh? Ada tahun kurang lebih 85-an. Udah lama banget. Yes. Banget berarti ya. Oh yes. Oke guys, karena di sini tempatnya kosong, jadi ini bangun langsung ngadep ke jalan. Ayo kita cek sini ada apa ya? Kemana kita? Ke sini ya. Ini jalan juga ya. Yes. Jalan. Anjir. Gua kaget anjir. What's up? Gila. Banyak burung anjir. Burung apa dulu? Burung sapi. Sesapi. Yes. I don't know. Oke, kita cek di sini lagi ada apa kira-kira. Banyak burungnya bro. Tapi masih bagus ya bro ya. Yes. Bangunan sini ya. Jarang dipakai, produk gagal. Produk gagal. Kira-kira siapa di sini pendesainnya bro? Yang buat itu? Pak Oke. Pak Bupati. Banget anjir. Itu ada burung anjir. Sarang walet ini kan? Ya.
burung walet ini ya. Iya. Sudah. Gila men, di bawah rumput semua anjir. Oh. Sebenarnya di sini masih banyak lagi tempat yang kayak gini, tapi ini kita baru iterin cuma segini aja, setengahnya. Ini bangunan besar banget ini. Bagi kalian yang suka apa namanya, yang suka uji nyali atau apalah, ini tempat cocok banget anjir. Ini apaan bro? Tempat pas WC ini ya? ya pas anu nih. Pas gunungnya meletus itu kayak Oh berarti ini jadi tempat pengungsian gitu ya? ya pengungsian. Ini bisa sana, Bisa Jalan. kayaknya. jalan ini ya. Coba ya.